tanah, nggak jadi masalah. Bagian orang pada ngomong apa, gue bisa mau nggak haji boleh ngejual tanah mah. Lah, orang mah punya tanahnya, jualnya apa? Lebih bisanya cuma ngomong doang. Wah, gue bisa mau nggak haji mau ngejual tanah mah. Punya orang mah tanahnya. Daripada lu cuma ngomong doang, ngeledekin wae bisanya orang. Lah, punya tanah malah jual apa? Lah, ngeselkan banget jadinya. Itu mah Haji Surna, gusuran tanah. Gusurna kayak orang punya tanahnya. Daripada lu. Nggak jadi masalah. Ah, boleh pengasih nggak jadi masalah. Gugur kewajiban haji kosasih meret. Ongkos boleh pengasih lagi tahun 2005 saya berangkat ibadah haji, amprok sama aki-aki orang Bekasi kene. Saya nanya, "Ki, aki berangkat kemari boleh ladang apa? Mau jual tanah apa usaha apa apa?" "Ih, saya mah kagak jual tanah, kagak gablek. Usaha, boro-boro usaha udah tua bangka begini." Itu bisa begitu. Saya pegawaian saya di masjid, ngurusin masjid jadi merbot. Ujug-ujug. Lo gak ngerti ujug-ujug ya? Lah, ini bahasa kita pakai begini, ujug-ujug. Kagak ada di kamus bahasa Indonesia itu ujug-ujug. Ujug-ujug ada orang ngongkosin tuh. Haji Kosasi. Asal jangan Haji Fatimah, kalau kata saya mah jelek Fatimah teh, sebab jual tempat jual rumah. Lah, ntar pulang dari Mekah mau diem di mana? Lah, abong atau di bawah jembatan mah. Orang-orang mau pulang muka haji seneng belangsak. Haji Fatimah namanya itu, jual tempat jual rumah. Lantas bagaimana, A? Saya mau orang belangsak, A. Pengen berangkat haji, jangan putus arepan, kudu gede arepan nama Allah. Biar kata kita belangsak ge, mudah-mudahan kita bisa melaksanakan ibadah haji. Lah, ilok ah, saya mau rumah ge gubuk ah. Lah, Allah mah kagak mengenal kata ilok. Lah, ilok jangan dibawa-bawa, ngapa? Allah maha berkehendak, betul. Lah, kalau Allah berkehendak, siapa yang bisa menghalangi? Iya. Lah iya. Lah, ini sama pegawaian saya mau ngegebuak di sawah. Lah, siapa tahu? Tidak ada yang tidak mungkin buat Allah mah. Kita lagi ngogot gue ngegebot ya. Ujuk-ujuk ada angin puting beliwak beliwak gitu ya. Kita teh kegulung gebotan. Kegubul ama itu ama laburan gebotan jerami. Kok bawa kabur, cerek ada di Mekah. Bisa Allah mah. Lah, ujuk lah goning gue ini ada di Mekah. Lo ketemu, oh Bapak Karman, Ibu Nami. Lah, Ibu ada di sini. Lah tahu atuh ya. Lah saya mah tadi lagi ngegebot. Ujuk-ujuk ada di Mekah bae. Udah tuh umroh. Anu akan kagak bawa baju ihram. Apa nada itu laburan? Laburan kuntel-kuntel be udah. Tuh namanya hajinya haji puting beliung. Nah, yang penting mah berangkat. Haji puting beliung. Yang enak pulang kagak ada puting beliung sono. Wa wujuduz zat, ada bekalnya. Kita biar kata orang kagak mampu, orang miskin, lah siapa tahu. Itu goningan. Goningan ya. Banyak orang melarat yang bisa ibadah haji, betul? Kagak sedikit orang kaya ge yang kagak mau berangkat haji. Nih kata Nabi ya, bukan kata saya ya, awas jangan jengkel ya. Man malaka zadan waro